Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mereview dan unboxing sebuah action cam dari Akaso V50X. Oke, tanpa basa-basi lagi, mari kita unboxing dan lihat tampak dekat bagaimana action cam ini. Oke, check dulu. Oke, ini dia produknya guys, dan kemasan packingnya, dikirim dari China. Di sini juga disediakan SD card-nya. Ini SD card-nya dijual terpisah. Ini micro SD 32 GB EU dijual terpisah ya guys. Ya, ini tampilan boxnya guys. Di sini ada keterangan 4K 30 fps dan 131 fps atau 131 kaki untuk menyelam di bawah air, dan ada wifi-nya. Di sini di samping booknya terdapat keterangan ada remote Quest Pro. Jadi ada remote juga guys untuk merekam video dan mengambil gambar. Dan ini Quest Pro, bukan waterproof ya guys. Quest Pro hanya cipratan air. Dan di belakangnya ada spesifikasinya. Integrate wireless network display twin device. Dia sudah support 4K 30 fps dan 2,7K 30 fps dan 1080p 90 fps. Untuk foto dia sudah 20 megapiksel dan 12, 10, 8 dan 5 megapiksel dalam format JPG. Dan sudah ada remote control include di dalam, waterproof up to 130 ft. Ini tadi yang waterproofnya. Untuk ukuran baterainya 1350 mAh, ada dua guys. 130 mAh dikali 2, berarti baterainya sudah include 2 baterai di dalamnya. Multi bahasa ya, storage micro SD card not include. Nah, seperti yang saya bilang tadi, ini not include, dijual terpisah. Di dalamnya juga terdapat mount dan aksesoris. Input output micro USB HDMI, bisa dijawab pakai kabel USB dan HDMI. Dan di sampingnya keterangan 4K tadi, dan gambarnya 20 megapiksel maksimal dan adjustable view angle. Untuk layarnya 2 inch, terdapat wifi dan waterproof. Ya, saja dalam tampilan boxnya. Mari kita lihat bagaimana isi dalam boxnya. Ada segelnya guys. Gimana ini? Susah juga bukanya guys. Ya, ini dia actioncam-nya guys, dan waterproofnya. Oh, ya box aksesorisnya. Ada background waterproofnya, waterproof case. Baterainya ada 2 baterai dengan 1350 mAh. Ada strap, ada mount untuk sepeda motor, stang sepeda atau sepeda motor. Ada kabel fungsinya apa, dan double lem
dan ada lap untuk ngebersihin layarnya. Aman lagi. Ini untuk ditempel ke helm. Charger dua slot. Aman lagi. Strap. Ini apa? Kalau fungsinya dipasang di tripod kali. Kabel USB untuk ngecas dan transfer data. Dan ini remote controlnya untuk merekam video dan untuk mengambil gambar. Masih ada lagi pasang di dalam. Aman lagi. This guys, tinggal quick start buat. Ini untuk user manualnya. Oke, saja. Mari kita lihat bagaimana isi kamera. Ya, inilah tampilannya di dalam waterproof case waterproofnya. Semuanya bisa dipencet. Oke, keluarin. Oke, ini dia guys kamera actionnya. Sangat kecil. Ada tombol shooter, power, tombol up and down. Di sini ada USB cable dan HDMI, dan ada slot memorinya. Ini layar LCD-nya 2 inch. Oke, mari kita tes masukin batunya. Nyalain. SD card. Mari kita masukkan SD card-nya lagi. Ini guys, coba. Di sini ada tulisan please format sticker. Di sini ada keterangan please format SD card. Nah, untuk pengaturannya ini sudah touchscreen ya guys. Nah, untuk video kita lihat resolusinya. Ya, kualitas videonya ada 30 fps, ada 2,7K 30 fps, 2K 60 fps, 2K 30 fps, 1080p 90 fps, 1080p 60 fps, 1080p 30 fps, 720p 120 fps, 720 60 fps, dan yang paling rendah itu 720p 30 fps. Untuk kameranya, oke, kita setting dulu ke 1080 fps. Untuk kameranya, resolusinya kita lihat, ya benar sekali 20 megapiksel, 12 megapiksel, 8 megapiksel, 5 megapiksel, dan yang terendah 3 megapiksel. Dan sesuai kebutuhannya guys. Oh ya, di videonya sudah ada stabilizationnya, image stabilizationnya. Kita on-kan dan ada news code, fungsinya untuk menstabilkan gambar, dan image stabilization biar tidak goyang saat direkam dalam perjalanan. Video encode, nggak tahu apa fungsinya, coba lihat. Itu lagi slow motion, ada fitur slow motionnya guys. Still photo time lapse interval, recording time, external microphone. Ya, di sini ada keterangan external microphone. Di sini colokannya, dan tidak include di dalam paketnya guys. Pasti beli lagi, dijual gak bisa. Dan bentuknya pun mikro. Jadi dia menggunakan external microphone khusus Akaso. Spatial value, ISO, white balance, meter, color. Oke, sampai di sini dulu. Mari kita tes kameranya. Bagaimana? Oke, inilah hasil rekaman 4K 30 fps. Dan ini hasil rekaman 2K 30 fps. Ini adalah hasil rekaman 1080p 30 fps.
dan ini hasil resolusi terendah yaitu 720p 30 fps. Oke guys, di sini saya mengetes action cam ini di jalan yang berlubang dan tidak rata dengan menggunakan resolusi 1080p 30 fps. Oke guys, di sini saya mengetes action cam ini di jalan mulus, namun berliku.
Oke guys, itulah tadi hasil tes review dan unboxing actioncam Akaso V50X. Sebelum mengakhiri video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Semoga yang subscribe diberi kelancaran rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. See you next time.